أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Бусалба вежарий, мархий бутт, тавбат дан бутт бара иза. АллахӀ Деле гечдар доьху бутт бара иза. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Далла хьалха хьестало бутт бу иза. Оцунна царний везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен къинхетамца вайн ден къинош дӀадохуш, вайгара тоба къобалдеш бутт бу иза. Мархий бутт дӀаболучун тоба дира вай. Юха мархий бутт чекхбалан гергахь юха тоба карладоккхур ду вай, тобанах дерг карладоккхур ду вай, цунах лаьцнарг дуьйцур ду вай. ХӀунда аьлча иблис мархий баттахь цуьнан а, цуьнан эскарийн а ницкъ гӀелбеллехь а, мархий бутт дӀабалар царний, цара шайн боху дӀаболур бу. Иблисан мекалонаш дӀаюьйлур ю. Иблисо вайн ирча хӀумаш хаздийр ду, малар дезаш волчун малар хаздийр ду, кхидерг хаздийр ду. Эцу кеппара кхин галдаьлларг лелош хила волчунна мархий бутт дӀаболуш бу хӀинца бохуш, хӀинца а шен аьзнаш царний васвасаташ еш хир ду иблиса. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала собар лойла вайна, кху мархий баттахь санна кхидӀа цӀенна чекхдовла. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен къинхетам царний эцу иблисан мекалонех Ӏалашдойла вай, цуьнан фитнашех Ӏалашдойла вай, бакъдолуш цунна тӀаьхьа везнарг а, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала ша эцу иблисе а, цунна тӀаьхьа баьллачаьрца царний жоьжахате юзур ю аьлла. АллахӀ Дала вайх ма юзийла иза. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай эцу жоьжахатех, бусалба вежарий. Вайна лалур йолуш, вайна лалур йолуш яц и жоьжахати, ай бусалба вежарий. Багахь доцуш, шен дахарехь Ӏалашвала везаш ву иза жоьжахатенах. Багахь доцуш, ша лелош хила долуш долчун царний, олуш долу дуьйцучун царний лаха езаш ю и ялсамани, ай бусалба вежарий. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу ялсаманин оланах дойла вай. Бакъдолуш, сийлахь волчу АллахӀ Дала вай шена къинош летош доллушехь хӀетте а, и тоба даран некъ хьайиллина-кх вайна. Некъ даиманна хьайиллина ю вайна сийлахь волчу АллахӀ Дала, вай миччу хенахь дохко а девлла, шена тӀе ма-дирзинехь, вай хьаста ма-деллинехь, вай бӀаьрг хи ма-даьллинехь, АллахӀ Дала гечдо вайна, ма къинхетаме ву вай сийлахь волу АллахӀ Дела. Ма хьакъ дара вай эцу АллахӀ Далла муьтӀахь хила. Ма хьакъ ду-кх вай, бусалба вежарий, эцу АллахӀ Далла муьтӀахь хила дина дозанаш лардан, ай бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала важиб дина вайна тоба а деш, дохко а дуьйлуш хилар. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون». Ай ийман диллина нах, шайн массо а къиношех тоба делаш, тоба а дай дохко довллашний, нагахь санна аша доггах тоба а дина, шена тӀедерзахь, шу декъала хир ду шуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ша къинхетам бийр бу шух. Эцу кеппара кхечу аятангахь сийлахь волчу АллахӀ Дала кхойкху вайга: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина нах, «توبوا إلى الله توبة نصوحا», цӀена хила долуш долу тоба делаш шега боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Доггах дохко довллашний, шайгара дийлина хила долуш долу къиношна, юханерза къиношка ма дерзалашний, шайн тоба ларделашний боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Нагахь санна аша тоба а дахь, шайн тоба аша лардахь, «عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم», тӀаккха герга ву-кх ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, аша шайн тоба лардахь, аша дина хила долуш долу къинош шуна гечдан герга ву-кх ша. Ша гечдийр ду шуна нагахь санна аша шайн тоба лардахь. «ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار», аша шайн тобанаш лардахь, ша шу ялсамане чу даха герга ву-кх боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта ялсамане ю иза, шен буххул татолаш лелаш, вуно чӀогӀа хаза хила йолуш йолу ялсамане ю иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тобанаш динчарах дойла вай, вешан деш хила долуш долу тобанаш лардечарах дойла вай, везий сийлахь волуш волу АллахӀ Дала ялсаманин оланах дойла вай. Вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала къадарх ша Ӏалашвина хила волуш волу а, хӀетте а Делан элчано тобанаш дукха деш хилла-кх. АллахӀ Деле гечдар доьхуш хилла цо, даиманна АллахӀ Далла хьалха хьесталуш хилла иза. Цо аьлла: «يا أيها الناس», хӀай нах, «توبوا إلى الله، فإني أتوب إليه في اليوم 100 مرة». Баккъала а, аса АллахӀ Деле тобанаш деш хилалашний, ша дийнахь 100 тоба дой, АллахӀ Деле гечдар доьху шуна аьлла. Иштта кхечу хьадисангахь вайн элчано аьлла-кх, вай Делора аьлла дуй бууш, ша хӀора дийнахь АллахӀ Деле 70 сов Деле гечдар доьхуш тоба ма до ша аьлла, бусалба вежарий. АллахӀ Дала къадарх Ӏалашвина хила волуш волу, АллахӀ Делан халкъах уггар веза хила волуш волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан элчано и бохуш хилча, вай мел дукха ала деза аьлла хеташ, бусалба вежарий. АллахӀ Деле вай мел дукха гечдар деха деза вайна, хӀунда аьлча вайна тӀехь ма ду къинош, вай ма ду уьш летош, бусалба вежарий. Бакъдолуш Къуръан чохь дуккха аяташкахь, Делан Элчан суннатангахь, дуккха хьадисашкахь вайна билгалдаьлла-кх и тоба дар важиб хилар. فهي واجبة على كل مسلم ومسلمة. Иза важиб ду-кх стагаршна а, зударшна а цхьатерра массо а къиношех тоба дар. وهي واجبة من جميع الذنوب والمعاصي بدون استثناء. ХӀун дина къа аьлла, и юкъара даккхар доцуш, массо а къиношех аьлла тоба дан дезаш ду-кх. Массо а къиношех дохко вала везаш ву хьо тоба дечу хенахь. صغيرة كانت أو كبيرة, и къа жиманиг хуьлийла, я кӀезаниг хуьлийла, цхьатерра бен йоцуш. Ай, бусалба вежарий, тоба бохург хӀун ду те аьлча, هي الإقلاع عن الذنب, ахь латош хила долуш долу къиношех хьо бухвалар ду хьуна, хьо цунах дӀахадар ду хьуна, من ترك واجب, ахь Дала тӀедиллина хила долуш долу важиб хьо кхочушдеш ца хиллехь, и важиб юханехь шен метте дӀахӀоттарца, أو فعل محرم, я АллахӀ Дала хьарам дина хила долуш долу хӀума, и хьо лелош волу хӀума Ӏаддитарца. فهي الرجوع من معصية الله إلى طاعته سبحانه وتعالى. И тоба ду хьуна, оцу АллахӀ Далла хьо Ӏеса хила волуш волчу хьайн хьолера, оцу АллахӀ Далла муьтӀахь хиларе хьо хьаверзар ду хьуна и тоба. Бакъдолуш и тоба, бусалба вежарий, шина хьолехь ду-кх, шина декъе ду иза. Хьалхара дакъа хӀун ду те аьлча, нагахь санна ахь летош хила долуш, хьоьгара дийлина хила долуш долу къинош, хьуний Даллий юкъахь далахь, хьуна Далла юкъахь долуш долу къа и далахь, цуьнан кхоъ бехкам хир бу хьуна, иза кхаа бехкамах цхьа а юкъара бала йиш йоцуш. Нагахь санна иза кхаа бехкамах цхьаъ хьан эшам хиллехь, тӀаккха АллахӀ Дала хьоьгара тоба къобалдийр долуш дац хьуна. ХӀун ду те иза? Хьалхарниг, الإقلاع عن المعصية, оцу Ӏесаллех хьо хьалха дӀахадар ду хьуна. И Ӏеса хӀума хьо лелош волуш, хьо тоба деш валахь а, хьан тоба къобал хила дац хьуна. Уггар хьалха бехкам бу хьуна, хьан тоба АллахӀ Дала хьоьгара къобал хилийтарна, оцу хӀуманах хьо дӀахадар. فإن كنت تاركا لواجب, нагахь санна АллахӀ Дала важиб дина хила болуш болу боху хьо буьтуш хиллехь, и кхочушдеш хьо ца хиллехь, وجب عليك فعله, важиб хили хьуна, и фард хила долуш долу, ахь ца деш хила долуш долу шен метте дӀахӀоттарий, юханехь и дӀадоладарий. وإن كنت فاعلا لمحرم وجب عليك تركه, АллахӀ Дала хьарам дина хӀума хьо лелош хиллехь, и хьарам долуш хӀума Ӏаддита деза ахьа. Хьалхарниг бехкам а, оцу вочу хӀуманах хьо вухавалар ду. ШолгӀаниг, الندم على فعلها, ахь лелийна хила долуш долу цхьана хенахь тоба дина кхин ахь, оцу хӀуманах юха а ваьлла хьо, хӀинца шолгӀа бехкам хӀун бу? Оцу хӀуманна даимана дохко вуьйлуш хьо хилар. Ма гӀо дийлира соьгара бохуш, хьайн даг чохь хьан сагатдеш ву хьо, дохко вуьйлуш ву хьо. Нагахь санна, ахь тоба а дина, цхьа хӀума Ӏаддитина ахь бакъдолуш, оцунах дӀакъаьстина хьо, но ахь цхьана хенахь летийна хила долуш долу къинош нахана хьалха дозаллий нагахь санна хьо дуьйцуш валахь, цуьнца даккхий къамелаш хьо деш валахь, хьуна дӀахаалахь, хьан тоба къобал ца хилла хьуна, АллахӀ Дала хьуна геч ца дина хьуна. Цундела шолгӀа бехкам хӀун бу? Хьо дохко вуьйлуш хилар ду-кх. Ахь летийна хила долуш долу къинош цхьаьнгге ца дийцар ду-кх, ай бусалба вежарий. Цхьаболу нах ма бай, шаьш и хӀума Ӏаддитча а, ша лелийна цхьана хенахь ша лелийна хила долуш долу хӀуманна царна, ша царна цхьа ваха ма хевшинехь а, цуьнан дозалла деш, цуьнан тоба къобал ца хилла, АллахӀ Дала цуьнга геч ца дина. Цундела шолгӀа бехкам цо бохийна дела. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الندم توبة», хьо дохко вийлар, хьайгара дийлина хила долуш долу къиношех хьо дохко вуьйлуш хилар, иза а тоба ду аьлла-кх. Цундела шолгӀа бехкам а, ахь летийна хила долуш долу къиношна хьо дохко вуьйлуш хилар ду-кх. КхоалгӀаниг хӀун ду? Хьайн меттиг ма-баьллинехь юха и къа дийр долуш хьо валахь, кхоалгӀа бехкам галбаьккхи ахь, хӀунда аьлча кхоалгӀа бехкам бу хьуна: «العزم على عدم الرجوع إلى ذلك الذنب», и къа юха дийр дац аьлла, дукха чӀогӀа ойла хила езаш ю хьан даг чохь. Дукха чӀогӀа эцна, эцу къина юхаверзар вац аьлла, чӀогӀа ойла хила езаш ю хьан, нагахь санна иза цхьа меттиг баьлча, я по праздникам бохуш, хьо цхьа ойла йолуш валахь, АллахӀ Дала хьоьгара тоба къобалдийр долуш дац. Цундела кхоъ бехкам бу, нагахь санна и къа хьуний, Даллий юкъахь долуш долу къа далахь. Амма адамийн хьакъ циге тасаделла далахь, и кхо бехкам а кхин цхьа бехкам тӀекхетар бу-кх цунна. Адамийн хьакъ, масалан, хьалеци вай, нахана тӀехь харц цӀе кхоьлли ахь, доцург дийци ахь, я цхьанна тӀехь харц доьшалла ди ахь, я нахана тӀехь гӀийбат ди ахь, и гӀийбатан вай массаьргахь сакхтале ма яй. И гӀийбатан вай дӀахедаш ма дац и, АллахӀ Дала оццул чӀогӀа ирча и аьлла доллушехь, оцу Къуръан чохь велла стаг жижиг дарах терра, оццул ирча тардина доллушехь, оцу гӀийбатан вай дӀахедаш дац. И цхьа гӀийбат тоьар ду вайна АллахӀ Дела оьгӀазваха. Дала тоба, дохко догӀийла вай цунах, Дала юкъадохийла вай цунах. Бакъдолуш, эцу иблисо, эцу маттаца, вай меттанашца, эцу гӀийбатаца чӀогӀа дукха нах жоьжахатен чу буьгур болуш бу-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай эцу иблисан мекарлонах. Цундела ахь цхьана гӀийбат дина, цхьанна тӀехь харцдерг дийцина, я цунна ца дезарг ахь дийцина, ахь цунна тӀехь вониг аьллехь, иза и хьакъ кхана долчу къематдийнахь хьоьгара хьадоккхур долуш ду. Нагахь санна эцу гӀийбатах хьо тоба дан гӀерташ валахь, хӀан-хӀа, АллахӀ Дела оьгӀазвахна боху бу иза, хӀинцачул тӀаьхьа ас тӀадам буьллу эцу гӀийбатанна, айса гӀийбат дийр дац ас. Сайна уллехь гӀийбат дойтур дац ас аьлла, нагахь санна хьо тоба дан гӀерташ валахь, ахь гӀийбат дина хила болуш болу нахе, цаьргара хьайн къинтӀера вала ала деза-кх ахь. Ма хала дуй, я бусалба вежарий? Ахь мел дина хила долуш долу гӀийбат мел дина хила волуш волчунна, меркӀел а вахана, цунна къинтӀера вала баха дуьйладелча, цхьаболу нах хӀума ерриг юьрт къинтӀера яккха езар йолуш, и тайпа нах ма бай вай. Ай, бусалба вежарий, нагахь санна и ницкъ ца кхачахь, ша гӀоллица бийцина хила болуш болу нах юханехьа, уьш санна байла цо, оцу балхах ша кӀелхьарвала лаьаш валахь. Я цхьа ша хьахийначохь дагадогӀий шуна, ша цунна хьакъ аьлча цхьа вониг аьллера, ша нийса аьллера шуна, иштта дац шуна иза бохуш, шегара диллина хила долуш гӀалаташ, нагахь санна нисдахь, тӀаккха а цхьа Ӏеламчу наха магийна хила болуш болу цхьа некъ хьаийци цо. Юханехьа царна гечдар деха деза цо. Амма кхана догӀучу къематдийнахь нагахь санна, и боху цо ца беш, оцу гӀийбатах, оцу балхах, и адамийн хьакъах нагахь санна, и цӀан ца лахь, я дуьнен чохь шен къинтӀера ваьккхина, я вайца дийцина хила долуш долу белхаш санна, кхана догӀучу къематдийнахь ахь хала дина хила долуш долу ламаз, ахь хала кхаьбна хила долуш долу марханах вер ву-кх хьо. Оцу кеппара чекхдаьллачул тӀаьхьа, оцу наха хьоьгара хьаоьцур долуш ду иза. Оцу кеппара хьан диканаш чекхдовлахь, нехан къинош эцна Далла хьалха дӀахӀотта везар ву-кх хьо. Ма йоккха юьхьӀаьржо хир ю иза, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна, вай метте дола дан. Цундела боьалгӀа бехкам тӀекхетар бу хьуний, Делан халкъана юкъахь долуш долу къа далахь, нагахь санна цхьанна хьакъ хьо дӀа ца луш валахь, цхьанна декхар хьо дӀа ца луш валахь, оцу кеппара иза а юха шен метте дӀахӀоттадайта деза цо, дӀадала деза цо, цуьнан декхар дӀакховдо деза цо, оцуьнан царна бен Дала а тоба къобалдийр дац цуьнан. Иштта Ӏеламчу наха кхин цхьацца бехкамаш хьехийна оцу тоба даре. Царах цхьаъ ву-кх вочу накъостех хьо дӀакъастар. Нагахь санна хьо цхьанна маларх кхеташ валахь, я корта бахош хила йолуш йолу хӀума цхьана тобанца ма лелае хьо. И ша ваха а вахана, и шена малар, я ша и озар, и таблетка кхаллар, эцна цхьа а цхьа самукъа долуш тера дац тоба ца хилча. Эцу тобанах нагахь санна хьо дӀа ца къаьсти, тӀаккха а хьан тоба къобал хир дац аьлла Ӏеламчу наха. ХӀунда? Эцу наха, эцу вочу накъоша юханехьа, юха а хьоьга и дойтур долу дела. Хьуна юха а хаздийр долу дела, юха а хьоьга тоба дохадойтур долу дела, эцу вочу накъошех ахь тоба диний, царах дӀакъастийла хьо боху. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна, бусалба вежарий, тобанаш да АллахӀ Деле гечдар деха. Мел кӀеззиг хила долуш долу къа, мел кӀеззиг хила долуш долу къа хьуна жима хетахь а, Далла гергахь тӀех доккха хила тарлуш ду хьуна. ХӀара-м доккха хӀума дацара аьлла хеташ хийла, лайно дина хила долуш долу къа, АллахӀ Дела оьгӀазвахана, эцна дуьхьа жоьжахатен ваха тарлуш ду. Цундела, бусалба вежарий, баккъала а АллахӀ Дела везаш, Дела элча везаш, ялсамане чу ваха лаьаш, жоьжахатен кӀелхьарвала лаьаш, кош Ӏазабах хьалхавала лаьаш хила волуш волниг, АллахӀ Дала дуьнен чохь, эхартахь а шен ирсе дахар дезаш хила волуш волниг цо хӀун дан деза? Цо массо а Дела реза воцу хила долуш долу белхаш Ӏаддита деза, шен мотт Ӏалашбан беза цо, шен дог Ӏалашдан деза цо. Ша деш хила долуш долу къинош кӀеззиг хета ца деза цунна, хӀунда аьлча ахь дина хила долуш долу къа и мел кӀеззиг далахь, ахь къа деш хила волуш волниг мила ву хьажахь. Везий а, сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дела ву иза. Везий, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Далла деш ду вай мел долуш долу къинош. Ай, бусалба вежарий, хӀетте а АллахӀ Дала шен къинхетам царна, шен къинхетам бой, хӀаллак ца до вай. Вай хьалха дӀадахана хила долуш долу умматаш цара Ӏесамаш ма лелийнехь, АллахӀ Дала хӀаллакбеш хилла уьш, лаьттах бохуьйтуш хилла уьш, кхидолу латтанаш дегош хилла, мох баийтуш хилла, массо а агӀора хӀаллакбеш хилла уьш, амма хӀара уммат АллахӀ Дала хӀаллак ца деш къематде кхаччалц тӀаьхьатеттина ду, амма эца дац шуна АллахӀ Дала вай дина хила долуш долу къинош вайн бекхам бийр бац боху. Кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Дала хьакховдор ду вайна вай тептарш, вай вешан яздайтина хила долуш долу тептарш. Кхана долчу къематдийнахь хьадоьшуьйтур ду вайга, эттехь хӀунех дин чохь зина дира, хӀунех дин чохь къаркъанаш мийлира, хӀунех дин чохь къола дира, хӀунех дин чулц гӀийбаташ дира, мотт эладита лелийра, хӀунех дин чохь ямарт бӀаьрг хьажийра, ХӀунда аьлча хьарамчу хӀумане ладуьйгӀира ахь бохуш, хьайн тептар хьайн охьадешийта волийначул тӀаьхьа, и меттехь вай дог дуьллур ду тӀаккха оцу ялсаманенах. Вайн билгалдер ду, вай жоьжахатен чу гӀур дуй. Ай, бусалба вежарий, хӀинца гӀо дан деза вай. Мархин бутт дӀабаьлла а бац, юха вай тобанаш калла а догӀуш, АллахӀ Деле вайн гечдар а доьхуш, юхане хьесалле доьрзур доцуш, вай тоба дугӀур доцуш хила долуш долу тоба дан деза-кх вай. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вай дина хила долуш долу тобанаш къобалдойла. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен гечдинчарах дойла вай. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала марханаш къобалдинчарах дойла вай, бусалба вежарий. Цхьа а шеко яц шуна, тахана марханаш кхаьбна хила болуш болу нахах дуккха а нах юха мархин бутте бевр болуш бац шуна. Вай хӀун муьлххачунна тӀаьххьара мархин бутт хила тарлуш бу шуна, хӀара хӀинца дӀабаьлла бац шуна, АллахӀ Деле гечдар дехалаш. Мархин бутт дӀаболалучу хенахь тӀе тасало вай оцу мархин баттах. Мархин бутт чекхболчу хенахь маьждигаш дасло вай, бусалба вежарий. Вай ийман чӀагӀдала дезаш ма дара, тӀаьхьа хи чӀогӀа хила дезаш ма дара вай, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Ай, бусалба вежарий, тоба дар кхин цхьа ду аьлча, хӀора мо хаза шенна а ваьлла, АллахӀ Деле хьалха хьаста а ваьлла, АллахӀ Деле шен гечдар доьхуш: «Я АллахӀ Дела, сайгара диллина хила долуш долу къинош суна гечде ахь, я АллахӀ Дела, хӀинцул тӀаьхьа цул хьалха сайгара диллина хила долуш долу къинош сайгара юха дуьллуьйтур дац ас. Маттаца хуьлийла иза, бӀаьргаца хуьлийла иза, лергаца хуьлийла иза, дагца хуьлийла иза, дегӀан меженца хуьлийла иза. Хьо реза воцу хила долуш долу хӀума ша дерриге хьан дуьхьа Ӏаддите ас, хьо реза вар хӀума Ӏаддите ас», бохуш, хӀора мо тховса тобанаш дийр ду вай. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала къобалдойла вай тоба. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم.